Dwi wedi dod yma i Reffen, y lle i ddod am fwyd stryd yn Copenhagen. Yma wrth y cei, mae yna dros 40 o stondina bwyd, a mae yna bobl o bob cwr o byd yn gwerthu danteithion next level yma. Dwi wedi cael cornal bach cool i setio fyny, a fama dwi'n mynd i gynnal gledd i bobl Copenhagen. Dwi am greu tec fi ar SMØRREBRØD beef epic efo mer esgyn di smocio. Beef ar beef action, ia. Os ni'n nôl yn Cymru, os ni'n isio beef Cymreig, ond dwi'n Copenhagen, a fama gyda'r beef mwyaf anhygoel ti'n gallu cael yma. Buwch godro diwn, Danish red, oli marbling na. So hwn di'r ribeye. Dwi'n gofyn i bwtsiar tynnu'r esgyn yn off, a ti jyst efo ribeye joint. So chi'n gallu torri hyn fo'n i llwyth o steaks, a dwi am cadw'n un steak masif, a dwi am cadw'n really syml, iawn. Just olew. Dwi'n eisiau mwydro fo roi rub ar a llwyth o spices. Just olew a halan. Dwi'n gwybod hwnna'n edrych yn lot o halan, ia. O ti'n rhan lot o halan, iawn. Iawn, mor syml hynna. So dwi'n mynd i fod i smocio y cig yma, dim fel la, ar y tân, efo pren anhygoel. Derw gwyn o Denmark, a hwn di pren, mae toast yn Schmidt yn defnyddio'n bar. So ia, roed y slabs yma ar y grill. Ww! O wel, mae fatha pop-di mwg. So tra mae'r beef yn smocio'n braf, dwi'n rhoi esgyrn beef i fydlu fyd. Mae hein mynd i gymryd oria, so tra maen nhw'n cwcio, chance am munch bach, ia. A mae'n wbath at ddant pawb y fama. Fatha bwyd mor lleol efo kick Cajun and the Big Easy. Oh, it's pretty good. Yes, chef. Ciao. Rhai o pizzas gora Copenhagen yn Osteria Lamuri. Oh, yes. This is for you, Chris. Grazie. Thank you, Chris. Big diolch. Thank you. A kebabs traddodiadol Cwrdaidd yn Ghost. Mae rhaid, mae'n rhywbeth special yn y Kurdistan marinade yna, so mae'r cyd yna i gyd mor tendar. Thank you for visiting. Come and see me for some food after. I will come. A mae yna un stondin yn cynnig math o fwyd dwi'n rioed i cael o blaen, a dwi'n ysu drio fo. Awasana. Shireen! Oh, Chris. Awasana in the house. Sut wyt ti? How are you? How are you? Very welcome good. to Copenhagen and welcome diolch, to Reffen. Yma mae Shireen yn cynnig blas o'i wlad enedigol, Afghanistan. So we started with a small food truck and we were cooking with small equipments, but with time we just started growing and growing and growing. And I wanted to do something that could represent Afghanistan from a more positive angle rather than the one that we see now, which is terror and war. Amazing, and you're putting Afghan food identity on the map. Exactly, that is the purpose of our existence. Y pryd I dal ma medda Shireen ydy'r Kabuli Palau. Pryd cenedlaethol Afghanistan efo reis di godinion berffaith, moron a raisins efo cardamom a cumin, a beef sy'n toddi yn dy gedi. Efo chydig o chutney poeth fyd. Oh. Try this one. It is the combination, right? It's the sweetness, the sourness, the combination of all the flavors that you actually need. This is amazing, ma' hwnna'n amazing. Mae mor cool bod Reffen yn cynnig blas o 4 ban byd yn Copenhagen, so ni'n lyfio cael rwla fel ma adra yng Nghanarfon. Ond amser I gario ymlaen efo mechdan epic, a mae'r mer esgyrn yma di smocio'n edrych yn lyflu. A sbio pwy sydd o glio'r beef. Ogia Fiskabaran. Fiskabaran in the house. How are you? Yo, I'm very smoky. I'm covered in beef fat. Ar ôl 2 awr yn y smoker, amser I checio'r beef. Whoa. Yup, mae heina'n edrych yn flippin' berffaith. Dwi'n gorffan off ar y grill I cael char da arni a cwcio bara fflat fyd. So SMØRREBRØD amdani. A mae yna griw o bobl llwglyd di troi fyny'n barod. A'n I fewn am y mini shot, a pan mae cyllall yn mynd trwyddi fel menyn, ti'n gwybod ti dyn eilio I. Eli ar yma. Dwi'n sleisio'r beef yn dew ac yn cyfro fo mer yr esgyn di smocio. Bes bach efo menyn a'n brush herbs. Digon o halan. Sos garlled a chili sos cartra. A
dwi'n gorffen hi off efo'r pickles a'r buds darllen gwyllt i ffermentio ges i dan toast yn Schmidt. A sprinkle bach o horseradish. Ac o rhaid i fi gael y blas cynta. Dwi'n rwan yn cred fi'n cyfod fo'n mes. Ond os i'n cred chdi'n cyfod y mes ar ôl bita bwy fel ma, ti'n fynd fewn digon galad efo. Pawb fewn am treat. Ti'n gwybod be? Mae'r beef na di smocio i berffeithrwydd. A mae'r mer esglir yna di o blas beefy allan o'r byd ma. SMØRREBRØD ar steroids, ia? So tender, so soft. Very amazing. Best SMØRREBRØD in a time, huh? Messi bob o round. Mae'r bechdan anfarth ma i weld yn plesio, yndi? A mae yna Gymru Copenhagen di clwa bo fi yma fyd. Da chi di bod yn Reffen o blaen? The place to be yn yr ha. Ynddi. Da ni dod ar tywydd, ynddi? Yr hael o Cynarfon. Diolch masif am dod draw. We should trio cael yr recipe wedyn. Ond bwhw, mae'n amser i fynd adra i Gymru fach. Scandinavia, na chdi trip a hanner o Norwy i Sweden a cwcio beth dwi'n caru yma'n Copenhagen i ffrindiau newydd. Yes! Dwi'n just i ddod yma i gweld Scandinavia a gweld lle fydd Copenhagen. Dwi wedi teimlo fo. Teimlo'r parch, yr hapusrwydd pan mae chefs siarad am bwyd, y diwylliant, y diwylliant bwyd, ond mi'n rili gwybod y bydd amdan. Dysgu mor cymaint, cael mor cymaint o ysbrydoliaeth. Iawn. Lle nesa, ia? Lle nesa? The beard is my flame-basted oyster.